Sims. Ma olen Simsi mänginud sellest ajast saati, kui see esimesena välja tuli. 2000 aasta. Ma olin 10-aastane. The Sims nagu üks ong. Ja siis need on läinud aina paremaks. Ja kui tuli The Sims 3, siis ma läksin täiesti pöördesse. Meil oli veel niimoodi, et mul oli vennaga arvuti kahe peale. Ja üks õhtu juhtus nii, mida ta ikka veel mulle meenutab, et... Ma hakkasin õhtul Simsi mängima, vend läks magama ja kui ta hommikul ärkas, siis ta nägi, et ma mängin ikka veel Simsi. Ja nüüd, 19 aastat hiljem, või noh, kus ma olen juba 28-aastane, siis minu oskused videote tegemises, kaadrite sättimises, loojutustamises on niivõrd arenenud, et ma olen valmis Simsi lugusi jutustama, eks ju, siin videos. Ja ma tegingi Simsist loo. Ja siit tuleb see lugu, see on väga põnev, ma võin sulle juba ette ütelda. Ja muidugi iga lugu algab peategelasest. Simsis pead sa enda peategelase kõigepealt kujundama ja siis saad hakata mõtlema, mis temaga juhtub. Alustame algusest. See armas rannamajake on koduks Steffile. Ta armastab üle kõige loomi ning elab koos oma hiirekese Muffini ja koer Oliveriga. Steff oli oma koolis parim õpilane ning on nüüd valmis edasi ülikoolis arstiks õppima. Enne kooli algust on jäänud veel mõned päevad suvepuhkust. Elades meeldib Steffile öösiti augustikuu tähistaevast vaadata ja mõelda, milline küll saab olema kooliaasta üliõpilasena. Arstiks õppimine nõuab palju ettevalmistust. Steff on aga kõigeks valmis. Kuid siis juhtus halvim. Esimene koolipäev. Ja Steff on 2 tundi sisse maganud. Kõik taksot on hommikul kinni. Läbi vihma jookseb vihane Steff kooli poole.
Olid tunnid juba alanud. Kooli administraatoril ei ole aega Steffi probleemidele keskenduda. Ta suunab Steffi meditsiiniosakonda oma klassiruumi. Mitu tundi hiljaks jäänud Steff üritab õppejõule selgitada, mis juhtus. Sõbralik õppejõud kuulab Steffi ära ning palub tal klassis koha leida. Ikka veel ärevil Steff püüab nüüd rahulikumalt hingata ning loengus kaasa mõelda. Steff palub õppejõult veel kord vabandust ning lubab edaspidi täpne olla. Teine tund, analüütiline biokeemia. Steff on seda palju õppinud, aga masinatel pole harjunud midagi tegema. Tundub nagu kõik teised teavad, mida teha. Kuid Steff ei oska masinat isegi sisse lülitada. Õppejõud saadab Steffi poole paar julgustavat sõna. Ning just siis tunneb Steff, et silmees hakkab virvendama. Steff on minestanud. Õppejõud annab Steffile selge hinnangu, et ilmselt ei ole arsti teaduskond tema jaoks, sest arst peab vastu pidama palju suuremale pingele kui arvuti sisse lülitamine. Steff kuulab pool kiilakat vana õppejõudu ja kiristab omaette vihast hambaid, kuid peab targemaks klassist väljuda ja kooli jõusaalis viha boksikotil välja elada. Edasi möödusid koolipäevad ja arstipraktika kord paremini, kord kehvemini. Steffile meeldib inimesi aidata. Aga tihti käivad nad ka oma jutu ja tegudega närvidele. Siis saabus päev, mil Steff tegi oma saatusliku vea. Patsientile regulaarset tervisekontrolli tehes opereeris Steff kogemata ja ka masina vea tõttu patsientilt südame seest. Kiiresti reageerides sai Steff südame tagasi oma kohale, nii et patsient arsti viga tähelegi ei pannud. See oli aga Steffi halvim päev. Thank you.
Arvutiklassis füsioloogia uurimustööd tehes Steffi kannatus katkes. Ongi kõik. Siit edasi enam minna ei saa. Steff tunneb, et on läbi kukkunud. Hüvasti ülikool. Hüvasti unistus saada arstiks. Steff näeb rõõmsameelseid tudengeid. Üks neist märkab õnnetud tüdrukut. See on Kristoffer. Steff räägib, kui kohutav on olnud õppeaasta arstiteaduskonnas, kus kõik on läinud valesti. Kristoffer teab aga öelda, et muretsemine ja kahetsused ei aita mitte kedagi. Pealegi ei saa isegi arsti ametit liiga tõsiselt võtta. Ta leiab, et Steff vajab vaheldust ja kutsub ta enda klassi vaatama, kunstiosakonda. Kunstitunnis on hoopis teine õhkkond kui meditsiinis. Kunstitudengid lähevad õhtul välja. Lotta kutsub Steffi kaasa. Aeg on pidutsemiseks. Steff märkab hulkuvat koera ja nagu tavaliselt uurib, kuidas tal läheb. Kristoffer näeb, kui hästi Steff loomaga suhtleb ning uurib, et kas ta pole kunagi mõelnud loomaarsti ametile. Kristofferi onu töötab loomakliinikus ja ta kutsub Steffi kaasa. Esimest korda elus tunneb Steff, et ta on õiges kohas. Sellest ajast saati pole Steff muud tahtnud kui loomi aidata ja ravida. Läbi lõputute vigade ja ebaõnnestumiste leidis Steff oma koha. See oli minu Simsi lugu. Kui sulle meeldiks näha veel Simsi lugusid, siis ma väga hea meelega teeksin neid ja sa võid mulle panna nagu teemasid ka, mida ma saaksin nagu läbi mängida. See võtab räigelt kaua aega kõik, aga see on nagu maailma kõige põnevam asina. Okei, ole tubli, stay chill, stay fab ja tšau, mängi Simsi!